Hai, welcome to my channel. Perkenalkan, aku Dian Geta. Aku baru banget di YouTube ini. Aku berniat untuk membuat YouTube itu karena aku di sini lagi hamil. Kemudian kok daripada emang aku kan pengangguran, ngikut suami gitu. Jadi sekaligus jadi entrepreneur. Kemudian daripada bengong-bengong, jadi pengen ngisi waktu kosongnya dengan buat YouTube. Nah, kebetulan nih aku lagi batuk dan pilek banget, makanya ini bindeng banget. Terus aku galau kan, udah pusingnya minta ampun. Aku takut juga jadi virusnya itu nular ke janin. Kemudian aku SMS dokter aku nyaranin untuk minum obat Silex namanya. Ini. Nah, Silex ini itu mengandung herbal, jadi tidak berbahaya untuk janin, jadi aman untuk ibu hamil. Itu komplit banget. Dia tuh dapat membantu meredakan batuk berdahak dan membantu melegakan tenggorokan dan pilek. Lumayan sih. Pertama kali aku minum ini itu hari pertama itu udah langsung kerasa banget berkurang. Kemudian ini udah hari yang kedua juga udah makin lebih baik lagi gitu. Nah, untuk obat pusing sama agak meriang, karena biasa kalau pilek tuh ada meriangnya sedikit, itu dokter menyarankan aku untuk sekaligus juga minum Panadol, paracetamol. Ini itu aman juga untuk ibu hamil karena hanya mengandung paracetamol. Jadi memang yang aman itu cuma yang biru ini, karena yang biru ini itu hanya mengandung paracetamol. Kan ada tuh yang hijau sama yang merah. Nah, itu mengandung zat-zat yang nggak aman untuk ibu hamil. Dan nggak perlu di-googling lagi, memang ini emang rekomen banget. Cukup ini sih sama Silex tadi untuk meredakan batuknya. Terus yang Panadol untuk kalau disertai pusing dan meriang. Nah, selain aku tadi share tentang obat batuk dan pilek, di sini aku mau share tentang skincare pilihan aku selama aku hamil. Itu yang kandungannya pasti yang aman untuk ibu hamil. Nah, ini aku lagi parah banget sih, jerawatnya itu banyak banget tuh, ya. Dan gatal. Dan makanya aku cari skincare yang dimana pertama kandungannya itu aman untuk ibu hamil, kemudian juga bisa mengurangi rasa gatal aku karena jerawat ini. Nah, jadi kandungan yang gak diperbolehkan untuk ibu hamil di dalam skincare itu yang mengandung retinoid, kemudian salicylic acid, terus benzoyl peroxide, paraben, dan merkuri pastinya, dan yang lain masih banyak lagi. Nah, aku menemukan yang aman untuk ibu hamil nih. Itu aku pakai facial cleanser dari Freeman yang nih Dead Sea Minerals. Itu bagus banget untuk sabun cuci muka kita sehari-hari. Itu lumayan untuk menghilangkan komedo aku, terus mengurangi jerawat dan gatal aku. Bersih banget sih pakai ini, muka lebih cerah dan warna kulit lebih merata gitu. Kemudian setelah aku cuci muka ya, aku pakai toner cuma dari Viva yang green tea. Ini cocok banget untuk kulit yang berminyak, kemudian cenderung berjerawat dan mudah sensitif ya terhadap produk-produk skincare yang lainnya. I love it. Jadi boleh dicoba. Sebelum aku cuci muka, sebetulnya aku gunakan ini juga nih untuk bersihin make up, atau walaupun nggak pakai make up sebelum cuci muka, aku saranin tetap pakai milk cleanser dari Viva ini. Ini itu juga lebih mendalam lagi dalam membersihkan kulit wajah kita. Jadi lebih bersih, lebih segeran lagi pastinya. Kemudian setelah itu semua, tadi toner yang setelah habis cuci muka, aku menggunakan krim wajah dari Cetaphil Daily Facial Moisturizer.
Ini ya. Nah ini tuh aman banget karena ini nggak mengandung fragrance sama sekali, PABA juga nggak mengandung. Bagus banget ya pokoknya. Kemudian juga bisa sebagai sunblock juga karena dia SPF 15. Setelah pakai moisturizer itu, udah deh, ditunggu bentar sambil menyerap, kita bisa make up sepuas hati. Nah itu tadi ya cerita aku tentang obat batuk pilek skincare aku selama aku hamil. Nah kalau ada pertanyaan yang lainnya tentang seputar kehamilan, boleh like, subscribe, dan komen di bawah ini. Oh ya, aku berencana mau buat vlog tentang Dr. Objin yang udah pernah aku coba. Kemudian tentang USG 4 dimensi, itu yang termurah, termahal di mana aja, dan rekomen di mana aja, kayak gitu. Oke, ditunggu ya. Mudah-mudahan nanti aku udah sembuh, jadinya suara di videonya lebih enak lagi, lebih jernih, nggak kayak sekarang ini yang bindeng. Oke, buat ibu hamil, sehat-sehat kehamilannya sampai persalinan nanti. Kemudian buat yang menanti kehamilan, saya doain semoga cepet ya. Usaha terus, semangat, bye.